Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хысни пирвайхи хут 100 миллиард тенкӗрен каҫнӑ. Ҫакнашкал кӑтартӑва Правительство ҫуртӗнче йӗркеленӗ ларура палӑртнӑ. Унта иртнӗ ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн тата республика хыснин пурнӑҫланӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсене сӳтсе явнӑ. 2022-мӗш ҫулхипе танлаштарсан пӗлтӗр Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хысни 13 процент ытла ӳснӗ. Тӑкаксен хисепӗ те пысӑкланнӑ, 2023-мӗш ҫулта вӑл 17 процент нумайрах пулнӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи те малтанхи ҫулпа танлаштарсан пысӑкланнӑ. Ҫулталӑка лайӑх вӗҫлерӗмӗр, ӳсӗме ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫак пӗтӗмлетӳсем эпир тӗп тӗллевсене тата мӗнлерех енсемпе ӗҫлемеллине тӗрӗс палӑртнине пӗлтерет. Ҫакна тӗслӗх пек ҫирӗплетсе малалла тата вӑйлӑрах аталанмалла палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ларура ертӳҫӗ хӑш-пӗр ведомствӑсемпе муниципалитетсем килӗшӳ туса тавар туянассине вӑхӑтра йӗркелемеллине каларӗ. Ҫак тапхӑр хӑвӑрт пурнӑҫланса пымалла, ҫавӑнпа та ӗҫе тӗрӗслев, тишкерӳ тата хушма мерӑсем кӗртмеллине палӑртрӗ вӑл. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.